Ei, ma ise praegu võtsin maskid. Tule tagasi, jõe korra veel! Tule ka! Noora, tule siia! Noora, tule siia! Tule siia! Tule siia! Süüjalt. Joosta siia. Ta vaatas tihe pettasid. See on küll esimene kord, kui ta... Toiti maa. Kui ta... Kule. Oota, kule. Tule sinna poole. Kule, jah. Siia poole. Otsume ühe väikse hüppe lõppu seal. Hüppe, mida see oli? See ei oleks hea, kui sa püsid seal rimma otsas koos koeraga.